Entonces, como nosotros somos cultura de sueños, nosotros somos cultura de visiones. Si al Shuar, por ejemplo, en el sueño un perro le mordía en el tobillo, eso era infalible que la culebra le iba a morder. Y si porfiando iba a la selva, le mordía. Entonces el Shuar evitaba. Entonces nosotros éramos cultura de, de sueños.